Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Akula ku Zambia. Maneba. Maneba. Zambia. Kumene kunditu kuli zisankho. Ndithu moti dzulo wanthu anakaponya vote. Kumene kunditu zikuoneka zoti chakoma ndi chani makamaka. Kuli chipani cha amene olamula wa Hakainde amene iyo. Ndi kuli mkulu amene watchukayo Brian Mundubile. Yes, Brian Mundubile. Mundu mkulu ameneyu. Okay, anthu iwo anapanga think alliance, tos alliance. Opposition ndi imene apanga tos alliance. Okay? Against afuna agwese ndithu boma la Hakainde. So anyway, muli mosemezo khaliramo zapezeka kunena kuti avota anthu aja amaliza chatsala pano ntena kuti anthu azidikira ndithu amene zotsatira kuti tinoti ameki no awa akhala kuti ECZ, Electoral Commission of Zambia. Yeah, so iwo amachita kuti ECZ ife timati make iwowa pamene ali mkatikati anapeza kuti anapanga kaye pause kuti akuluakulu tipange pause kaye zokhudzana ndi kuwerengera zisankho komanso kuti kuulutsa chilichonse tayimitsa kaye chifukwa panali ngati ma violence mmadziwa kwa Africa amene nthawi zonse kubasi kunali ngati ma issues a mabaloti kubama mapepala kumenyana kutani amene sizachita ndo zimenezo. I think Malawians are so familiar with it. So zimene zachitika pamene America anati tayimika kaye. So ali mkatikati moyimika pamene panadzatulukira tsopano president wa amene wa opposition tsopano candidate wa chipani chimene akulimba nacho kwambiri ameneyo Brian Mundubile amene anazafika pa public nkulengeza kuti akuluakulu ndawina. Yeah, but ndawina ine ndine president wa Zambia. So zapeza kuti anthu zikukhala bwanji kuti Zambians, according to the results received and compiled through our parallel voter tabulation (PVT), based on information transmitted to us from polling stations and totaling centers across the country, our tabulation indicates that we have won this election. Yeah, so kamabe ameki anapanga ECZ meki yakumeneko inapanga suspend yayi zimenezozo ndimbwerera ukwambazo palibe amene walengeza malizasi talengeza kuti wawina ndi ndani. I think malizasi akuyembekezeka kuti achitika pa Monday. Okay, lero lachilolu koma Monday I think apereka ndithu ma results kuti wawina ndi ndani. So panamveka mphekesa zoti mkulu ameneyo amene analengeza zimenezo amumanga komabe ena ndithu anapita ku polisi ku Zambia kukuona kuti kumene mkulu amene kulibe kuti ndithu sana mange. So we are here at the Ibex police station. There is nothing happening of the sort. The claims that the opposition leader, Brian Mundubile, has been arrested by the police, he has been brought to Ibex police station. There's nothing of that happening here. It's quiet, as you can see. The officers are there. They're going about their business. There's nothing happening here. And they even dared. I saw Emmanuel Mwamba posted a video of Mr. Mundubile here at this police station. Pa Jakudala, that time when he was here, and tried to purport that it is now, when in fact it is not now. The country is waiting to hear the results, as was pronounced by ECZ, that they're going to start announcing at 22 hours. What this party is trying to do, the NAPUPO, what NAPUPO is trying to do is to ensure that they bring about a chaotic situation so that the country can be put on fire and we have a chaotic situation in the country. It will not be allowed. And anybody who dare goes out on the streets
to go and try and bring confusion will be dealt with by the law enforcement agencies. So I want to take the opportunity also to urge the young people, don't allow yourselves to be used. Uzamangi wapo chabe na vintu vamene suziwa vintu vilango visali. So after kukhalakhala kena kumpamene tu anazabweraso ECZ aja ameki akumeneko kuzalengeza nokona kuti akuluakulu ayi ifeyo tapanga lift up temporary suspension amene basi tachotsa suspension tinayika ija pano pasopano tayambiraso kuwerenga ndipo musadandaule tumalizatsi apezeka. Following a review of the security situation and consultations with the relevant law enforcement agencies, I'm pleased to inform you and to inform the nation that the security threat to the electoral process has been contained and that the necessary measures have been put in place to enable the process continue. Further, the Commission is pleased to report that polling was successfully conducted at all polling stations across the country. The last polling station closed today, in the early hours of today, at 2 hours. We therefore wish to advise all stakeholders that the suspension of the counting and view announcement of results has been lifted with immediate effect. Further, the Commission will announce the first set of results at 22 hours this evening or tonight. The Commission reiterates that the safety of poll staff, the security... Tuona kumene kuti zikhale bwanji chifukwa most of African countries kuyambiraso even ku America kumene ndithu maboma akhala akugwa, especially maboma olamula ndithu akhala akugwa ndithu kugwa, right? Yeah, maboma ndithu agwa ndithu, especially zisankho zimene zadusazi uva kwakuti yayi boma lolamula lagwa, ku Botswana boma lagwa chani mwangolowa ndithu ku Malawi same thing, right? Yeah, same thing. So tiona kuti zikhale zotani kuti pakati pa chipani cholamula ndi akulu amenewa a Brian Mundubile kuti angatenge boma la Zambia. Ndani guys, ife ndithu kwakulu ndikungopempha kuti kumenekoko osapanga violence yayi dikirani meki kumeneko inene ilengeze kuti wawina ndi ndani. Komanso musadandaule, komanso musapange ziwawa chifukwa kulitu mawa, you understand, kuli mawa limene tonse tikuyeneranso kukhalaso ngati vanthu. Munaziwira kudara ino. Akuluakulu tiyeni ndithu tikhale ngati vanthu. Mwe banthu. Guys, if you're wishing you all the best, zisankho zabwino, and yeah, see you there. Guys, akalengeza kuti wina ndani, tilengeza tiuzanaso pano. Guys, thank you so much. Malawian Cameras.